zoo, nyob zoo rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuj yog peb cov niam tub yuav rov qab los mus tsev na, ces peb mus saib niam hlob Ntxoov Pov nkawd ib pliag ces peb yuav los mus tsev. Peb me tub pais tso peb cov me noob pem. Kuv tus me thoj ces nws sab khau ploj ces nws lawv xa taw liab xwb, nws sab ko taw mus liab mas hlub nws sab ko taw kawg. Me tsis muaj khau rau me. Mob mob. Xa taw liab ces tias mob mob nws sab ko taw, mob nws ev los nws yeej tsis kam li, yog mus ko taw nkaus. Maj mam na. Mob mob. Maj mam thiaj tsis mob. Aib pab pawg. Tau los. Koj ua ntej kiag koj tus me noob thiaj paub mus mas. Maj mam na. Hlob Ntxoov Pov tab tom ua tsi. Hlob, koj muab qhov koj txiav ua tsi hlob? Ua, koj lub rooj vag hais kawg no, muab koj mus txiav ntoo qhov twg? Niam hlob niam tuaj mus nrhiav koj. No, yog koj mus txiav deb luaj na, tid twb muaj na. Tiag tid nyob tod, los thaiv li kab tod tau kev mus, twb li mus txiav puag tod. Tsuas yuav ho nquag mus txiav. Es niam hlob ne? Lawv mus teb tag as. Cas hnub no neb tsis mus nrog niam hlob lawv cog nplej? Niam hlob tsam thoj na. Ua, twb tsis tau noj tshais ntag. Muab me nyuam tso pw ces ua no ho. Tsis ua ces tsis tau tshais noj. Es neb ho tsis tau mus cog neb qhov niag pob kws puag pem teb los? Tsis muab kho xov kom laib rau tso. Tuaj saib niam hlob neb, peb yuav mus tsev na, niam hlob tsis nyob thiab. Tsis los tshais noj, mus cuam zos xwb. Ces neb tsis pauv lawv zog ces lwm hnub ces nej nplej fab fab nej dob tsis yeej ces lawv tsis mus nrog neb ua, tau mus pauv zog thiab ho. Kav liam mas kav tsij ua tsuag tej hauj lwm no kom tiav, yuav mus qhov twg los mam mus mas. Tus niam hlob nkawd los ces los saib nyab noob tso, saib nyab noob ces peb yuav mus tsev lawm. Kuv xav koj mus qhov twg no koj tuaj no los? Hais no tuam hnub ntej poob sai. Ob tug es txhav nroj txhav nrees tuam. Laj tuam ces mus nrog niam hlob Tsav Thoj lawv cog nplej os. Kuv mas yog kuv tau mas ntshe kuv tsis nyob. Kev li mas zoo nkaus koj twb ib nyuag tau zog mas nyab os. Tab sis mas nyab yuav duav muaj zog zog thaum ntawd os. Kav tsij ua rooj vag tsuag tsuag ces tag kis neeg kis teb ces mus. Niam ab ntxhais no, tag kis no sawv ntxov zog lawm. Los, sawv ntxov tab sis mas luag tej ze me ab, xyov kom hlob mas thaj nws kub kiag. Nws twb noj tshais los? Tseem tsis tau qab los. Ua nus, tas cas mam qab los. Tau mas mus noj mov dej mas thiaj qab los. Ua li mas. Los nyob nyab yuav tsis muaj tsis ua. Tseem tsis tau them tau. Nej mloog thaum twg koj lub tsis pub pab kiag li mas nej pub thiab plam. No mas tseem noj mov ntsis dej los qab kawg tab sis mas koj pog. Cas no tseem tsis tau them tau no mas. Tseem tham lus nrov nkha no mas. Kav liam mas no. Ces tam sim no ces tsis tau tshaib, tseem hais lus nrov nkha. Nyob kuj yog xej tas tseeb. Nyob kuj yog. Hais tsis mas yus noj tshais ntxov ntxov tsam no twb rov qab tshaib tshaib tas zog. Koj tsis pom hlob twb tias, mas os, kuv yuav yooj no xes tsis tshua qis mas kuv tias koj pog, koj ua ntsis yooj no tsam pliag koj muab plab tshaib ces nyuaj kuv siab li na. Yog. Tsis tshua qis mov kawg, tab sis mas yog ua tau mov ntau ces yus yooj yus tsis noj haj yam nkim mov yom. Ib lub dab aib ib lub rau koj, ib lub rau noj. Ib hnub ib hnub tsis noj xu, kuv hlob twb tias, cas kuv muaj ntsis mob plab tshaib kuv tias ne, twb kom ib txij lub hu mov noj na. Es twb tsis khoom twb tsis tshaib kuv tias, txawm tsis tshaib los twb tas xwb ces noj su tso mog ntawd los. Ces nws qeeb qeeb ces nws ib hnub ib hnub ces nws tsis tau mov noj. Hlob ib hnub ntxhua khaub ncaws xwb tiag, ntxhua khaub ncaws tab sis ntxhua ib hnub tiag. Hlob wb ces caum, hlob mas xav tias mus tau kev, hlob ntxhua khaub ncaws ces qeeb npaum nkaus kuv. Yog yus hlub ces yus ib tag mov mus pub no, yog yus tsis tau them ces me ab ntxhais ces me ab ntxhais quaj thiab, qeeb thiab, tes los tes tsis muaj zog thiab, ces phom sij los. Maj mam ua, ua tau cas ua li ntawd. Kav liam, kuv ces kuv yeej tsis tau luag nqa mov mus pub lawv noj lawm. Yog thaum twg nrom siav ntsag ntawd no mas nyaj yuav laib pub tej qhov yog tias nyias tsis tau tau nyias ces tam sim no lawv wb noj mov kawg ces hlob noj tas kuv mam noj, kuv noj tas hlob mam noj. Tsis tau noj sib pub li thaum ntawd, tsis tau tes sib pub li as. Ntuj, nyuam qhuav ib tug neb xwb twb tsis tau tes sib pub, koj tseem yug ib ob tug ntxiv thiab mas ntshe, ntshe twb tsis tau noj mov li. Yog es noj es kaum ces las quav thiab loj yam. Tse mas. Ob peb tug ces ib tug yuav noj mov, ib tug yuav haus dej, ib tug yuav mus tso quav, ib tug yuav mus tso. Kam tej niam ces, niam ces ua, niam tej ntoo dab, niam ces los, ces xav sawv li ntag. Neb ces kav liam yug ib tug koj xwb. Ib tug xwb neb twb ua tsis tau mov noj. Neb yug tib tug kuv yug tib tug xwb tej tsis khib khib. Nej yug coob tsam khib khib kuv a. Nyab os, tab sis mas koj tus ho yog tub os. Li ntawd tab sis mas ntxhais tub los yog tias yus muaj tib tug xwb tus hlub yus yeej hlub kawg. Tsis hlub ces tseem yog tub los tsis hlub. Lawv hais no ntxhais tseem hlub niam thiab txiv dua tub ho. Tsis mas. Ntxhais mas mus yuav txiv los tseem hlub niam thiab txiv dua tub, tub ces yog yuav nyab ces tus nyab tsis hlub ces nws laj hlub li os. Yog tus nyab hlub ces thiaj hlub, yog yus tus tub los tau txiv. Koj kuj tsis hlub kuv niam, kuv muab koj xa mus ntag. Ces nws xav tias, ub, kav liam, es muaj tsawg tsawg thiab, hlub ces hlub os. Kav liam, tej niag laus tej niag tsis noj npog xub cais. Yawg, hais tsis mas los, ces qhov koj ces nyob rawv thiab lwm hnub ces wb muab koj niam ev pais pov tim qhov sau, nws tus tub tias ev ces ev xwb. Tsis hais tias koj tseem ev kuv niam mus yog kuv tsis yuav koj li no, yus tus tub ces yeej kawg lub ev xwb yom me yom. Yog ev me mus pov tim qhov sau yog. Niam twb mus tsis tau thiab ces niam twb ua tsis tau noj ces muab niam ev coj mus pov tim qab tsuas kav liam. Ev mus yooj tshaib li lawv zoj dab neeg, cov tib neeg ib puag no ev mus yooj tshaib kom puag. Kav liam lauj, lam ua neeg nyob kom tag yus tiam no tso. Los ua tiag tom kom dhau yus tiam no tso, lwm tiam seb yus puas los tau zoo ntawd. Txom nyem tag yus tiam ces nyaj lwm tiam yus tau zoo mas ha. Ntuj, es no ntshai yuav ua sib yug sib yug txhua txhua tiam, ntshai lwm tiam ntshai tseem los tau ua yug es no es no yug thiab. Kav liam. Nag hmo kuv los pem los txog, kuv kaug kuv ob qho no mas kuv mob khawb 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 liab ploog mus nkaus thaj tshuaj. Los, tshav kub ib kub xwb koj es tuaj ib tsis ntoo kaus mom li, tuaj ces cuag nyob hoom ya xwb cas yeej tsis cuag ntawd na. Niam hlob tuaj ceev los tsis ceev, niam hlob tuaj zoj, niam hlob tuaj los txog. Thiab, qhov mas qhov nrawm tsis nrawm los los tus hlob nws nrawm koj pog mus mus tim pob tawj mas tsis ntoo mus mas los txheej pheeb. Hlob mas hlob maj mam xauj ub xauj no xauj qhov twg, lawv hais noog av yeem ces mam tsuj, av tsis yeem ces nres noog dua ne. Ho koj mas av yeem tsis yeem los koj muab av tsuj kiag ua nws av taub hau hlo tas li. Saib yog khi aub tua noj os. Nag hmo koj txog koj tus ab puas quaj heev na? Los. Hlob twb tos tsis tau, hlob twb ev tuaj mus tos niam. Hlob pes txog tim hlob, coj tsis qaum tsis tseem hlob thiab. Kuv los saib neb ib pliag no kuv yuav mus tsev no. Los saib neb zoj ces twb mus tsev. Ntuj nyab, hauj lwm mas ntau tiag tiag li. Tsis hais leej twg li, hauj lwm ces yeej ntau li ntau xwb mas, tab sis mas yus tsis tuaj ua txoj no ces ho tsis tau thiab, ib leeg ua ib txoj es. Tsis mas, mas qhov twg los qhov yus xav kom tau tiag. Tsis mas tab sis yus ob sab tes xwb ces ua tsis laib li tiag. Ob sab tes yus tsis laib. Puas tau tag? Tsib ua tsuag kom tag kuv mam tuaj ib zaug nqa kiag. Tham txog nqaij aub mas kuv nqhis xuv. Ntuj, cas noj tau tej yam niag qias neeg luaj li os. Cas kuv noj thiab tab sis noj me ntsis. Ob yam ntawd qab dua. Lawv tsis pub tas nqaij aub kuv noj li kuv tseem tu siab txhaj tas qaub. Los. Mas yog tais nqaij thiab tais qaub mas ntshe qhov twg los ib tu siab tag nrho li ntag, xav kom lub li. Lam na, tais qaub mas nrhiav mas tseem tau, yog nqaij aub ces tsis txhob txwm tau, npau twj los ua npau suav toog noj yam, yog kuv yog. Niam hlob, koj nqa 25 phav tuaj ces koj tau noj pov khawv pem mas. Peb saum no kuv mam li kom kuv tus ntxhais, kwv Paj Xab nkawd tias nkawd tua aub noj no ne. Los, kav tsij noj nkawd tus kom tag kom ntev zog koj nqhis tso mam li yuav tuaj. Thaum ub yus kawm ntawv yus me nyuam yaus mas lawv tuaj mas, es txog ib yam lawv pheej thiab na yom. Mas lawv ua nqaij aub mas qab thib ib los mas paj ntxheej. Yog na. Lawv muab coj los ua hnyuv ntxwm, lawv tseem faib rau yus noj qab qab. Ne. Ub, nyab, tseem muab ntim hnyuv ntxwm qe neeg dua. Qab li qab los. Koj tsis pom dab laug lawv nkawd yuav tuaj mas. Tsis, kuv ntsia tej niag aub noj liam liam yus qe neeg nkaus ha. Hais no kom txhob nqhis nqaij aub kim kim a. Kim ho, nqaij vaub kib, cov vaub kib roob qhuav xwb twb yog 60 los cas na thiab ho. Neb tsis muaj nplaum, neb puas muaj ib tug tau? Neb tsis muaj nplaum, neb puas muaj ib tug khaub khaum na? Tus me nkag ua. Qhov tais npab, mas qhov tais npab, tsis tom me xiaum na, mas hu los koj yaj seb. Niam hlob mus txog tod mus nug nqaij dab qab dev ces tias, muaj ib tug nqaij nab qab dev pom los tias, nqaij nab qab mam, yus hais no nqaij nab qab mam pom los tias, o, nab qab mam npau hub. Tus lais lais pem xim lwam thiab xim dam ko na, o, npau hub npau hub me xiaum. Tsis hu los hu kiag mas. Cov tom me xiaum, hu kiag pob cas tseem tias npau hub thiab. Tes hu, tsis hu los tes hu no mas qhuav tej zoo siab pom kom pom. Tsis no tes him no pom, mas qhov cai lais lais no tus yog yus ntag. Npau me yus los kuj hais tias me no no. Npau hawb los tias hawb no as. Cov tom me xiaum, qhais npau qhais npau npau qhais, qhuav los qhuav, twb hem na. Cov tom xwb npau, yus twb tias xwb no yus tseem tias npau xwb. Lawv rov qab nqa pes tias npau xwb na. Xwb thej xwb thej lawv tias, tsis yuav, tsis yuav no ces yus cas hais tias xwb, xwb xwb, lawv nqa los yus tias xwb thej lawm. Xwb na, xwb ha, xwb os, pais lawm xwb os. Cas tus me xiaum na rov qab qw ne, koj pom. Nqa pes ces yus tias npau xwb npau xwb, os mas neb npau xwb na. Ces yus tias yuav na. Ib yam li txiv lawv tham tham thaum lawv tseem pais noj fawm hais tias kom txhob rau rog ntau ntau no, yus tseem hais rau poj nplog tias xej naj mas lais lais, rau rog ntau ntau. Rau ntau ntau. Qab los txog ces twb tias kom txhob rau rog ntau ne, tab sis mas lawv rau ntau ntau. Peb hlob no tuam ces mus yuav ho qij, es tseem pab hais lawv yuav tau tej niag pam rwb los. Nws mus hais nws li cas ho tau ib co pam rwb los. Yog nws mus hais nws ib yam lawm. Ib yam li pam rwb thiab qij mas yuav lub sib tw, ces ntshe nws mus hais ib yam li hais qij, tab sis nws mus hais tsis thwj npe. Xwb phooj yom ntag. Xwb, xwb tias tus tuag noj na me xiam npau hu no. Tus lij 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 no ces me nyuam npau ntshai yus thiab. Es mus es xwb tus pem mus na, ntag. Qhov cai los qhov cai lawm lais no. Qhov cai, lawv hais yus tsis nkag siab yus qhov cai, qhov cai lawm. Me tub muab rau nws tsuag tsuag, muab kiag rau nws. Txhob sib ntaus na. Yog li ntawd xwb os, cia nej txog txij no xwb na. Yuav sib ncaim, ib nyuag mus tsev niam hlob ib nyuag puag pem tsev. Mus cog liaj. Yuav mus cog liaj, peb tej cog liaj.